أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصداق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال قال الله في كتاب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي برايمني مؤمن مسلمان خدای تعالى نصيبك إن شاء الله سر حديث النبي عليه الصلاة والسلام سي حديث الشريفي صحيح مبارك. أنا از سر و ناکب چک ایزحات بکم سر و ناکب چک و عذاب دم از سر و ناکب چک کی خبرو نوچه گو حقی و دهاتن اجمره گوتن از وینا انتقالی و بکم و ام خو سر و حدیث راست بکن سر و سنت نبی علیه الصلاة والسلام ام تدبیر خوبستینن اگر گو مخالفی و حدیث ام حرکت و فیله مهبن یعنی حال حاضر گو ام مخالفت سنت نبی علیه الصلاة والسلام بکن. از انا ظنن ام زامن گو انسان هنا سر ناوی نبی علیه الصلاة والسلام حدیث بفرات بیجن تشتی گو نبی علیه الصلاة والسلام نگوتید بیجن سو عشاد به رسول خدا وها گوتی استعیذ بالله ولو خبر دای ولو گوتی ولو جمره روايتي جهانا ما يجبونا وناكات خوازم چك سر مسألة بسكنم چما تبيجه özellikle ev وقتی می طاري عصرا طاري و ارتق انسان جي اسلام و قرآن و سنت قطبنا تمام كتنا البي نفساخ والبي البي البي نفساخ والبي اچقري خو البي تشتي باطل و بيناموسيه و قشمريه تشتي گو خدای تعالى جي نرازي بالبي واتشتانا يجب پشتی وناكي انسان اجدف قرآن و سنت اجدف ريا محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام باردانا البي چیروکا البي گوتنا البي خبرا البي فرا البي بدعاتا كتنا ومخالفة سنة النبي عليه الصلاة والسلام تكون مخالفة دين خدای تعالى تكون سر وناكي هناك وصية وأمر محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام هنا ونبي عليه الصلاة والسلام إيش صحابة را قوتي قوتي همون هم إيه بشتي وجورن برا محقق زامن جو سنة وهي كي خدای تعالى سورة نجم دا آيات السيا وشارة دا وهاد بيجا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أو پیغمبر جز نفسه خو ناشتغله أو چه خبري بدوا أو چه جوره بشتغله أو چه وعظ بك أو مطلق وهي خدای تعالى جبولو بابك صحيح بخاري ده مختصرة فتح الباري ده كي إمام ما حجر الأسقلاني رحمه الله تحقيقه ده إزاحات كريا وهاد بيجا حتى باشلغ جي يعني باشلغ الرسالة جي وها آفيتيه باب إثم من كذب علي النبي صلى الله عليه وسلم على نبي صلى الله عليه وسلم كي سر ناوي پیغمبر عليه الصلاة والسلام ورا بشتغلا گنهي ناكي چقا مزن سر ويناكي بابا بكريه و سه چار حديث محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام صحيح هاتيه خبر دايه خدای تعالى نصيبك أجمزي سر حديث بشكل بشتغلم بشكل جميع سر إزاحتها يمكن تريد معلومة يعني فاروجا مثلا كورونا فيروس ناوا تركيا والجنالي كش دنياي بلا بويا نزكي 200 دولة مزداربن ايش وألماي ناكي تدي جير بيجن ألما رش يعني خلاص ياوتنا جير بيجن وبايا جير بيجن تعاون بيجن وكورونا فيروس كوفيد 19 پشتی وناكي اجا چقل وقشمار وإنسان جو بإسلام نزان صرنا ملطية صرنا جهالتي صرنا نزانتيا خدركتنا يقدم محمد عليه الصلاة والسلام هاتي خونا من وقوتيا وك وهي يعني نعوذ بالله وهي يعني مطلقات تحريفات دينا دبي محمد عليه الصلاة والسلام قوتيا مهرج أمتام ربيجا برفعيش يبكن ايدي درتد. Nebî aleyhissalatu vesselam jê re negotiye ji min re gotiye here ji ummeta min re bêje bere vî îşî bikin. Êdî tê dibêje sahîhtir û meşrûdir û mubahtir çunkî di kitaba xwe de di heqê vê meselê de wilo 3-4 îzahat kirine ya ji xwe re pera wê qezenc ke wê jê filûs bike tabîr caîz wê jê cuqê xwe birîkê xwe tije pere bikin ji bo êre wilo dibêjin. Îca Xwedayê Teala nasîb ke ez ji mezê li ser navê Nebî eleyhîsselatu weselam ku însanek vira bike bêçiqa gunehekî mezin e û însanek ku hedîs şerîfeke ku di heqê Pêxember eleyhîsselatu weselam de were guhî nakê mutleqa lazim e ku senedê nakê û di heqê wê de rîwayet û sîlsîle sahîh e ne sahîh e mevdû e mevzû ye vir e ne vir e gereke vana bielme wilo wê hedîsê li ser sosyal medya paylaşmiş bike û bela bike An jî wextê ku gora nefsa xwe hereket bike hema çi bi kî were bêje bê wela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotî ew jî bêje bê adê hevalno ha ji were ev jî hedîsa Resulullah aleyhi selat ve selam îşte Nebî aleyhi selat ve selam însanê ku bê senet û bê rîwayet û ne bi saxlem di heqê min de hedîsa vira derxe bêje bê Resulullah wilo gotiye vira bike bê Resulullah wiha gotiye vira bike bê Resulullah hatiye xewna min Ew însan mutleqa wê here cehenemê, here dojê û mutleqa wî na ezabê Xwedayê, musteheqê ezabê Xwedayê Teala ye. Înca ser wê nake. Eyn an Rabî' bîn Hîraş radiyallahu anhuma yequlu semi'tu Aliyen dibê min dibêje Rabî bîn Hîraş rahimullah dibêje min ji Hezretî Elî bihîst. Hezretî Elî ji min re wiha got. Yeqûlu qale nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji Hezretî Elî re wiha gotiye û gotiye la tekzîbû vira nekin eleya ser navê min. Kesek ber ser navê min vira neştexile. Kesek ser navê min vira xeber nede. Kesek ser navê min rîwayetek bi vira ji kesekî re nebêje. Fe innehu men kezebe aleyya felyelîcu nare. Dibêje kî ser navê min vira bike cî cehnemê de hazir e. Berê têkeve cehenemê yan Nebî eleyhîsselat weselam bedua dike însanekî got hedîs û rîwayeteke ku ji Muhammed Mustefa eleyhîsselat weselam negihaye me bêje bê wela Resûlullah eleyhîsselat weselam wiha gotiye Pêxember eleyhîsselat weselam wilo emir daye me û Xweda Resûlê Xwedayê Teala tiştekî wilo gotiye ev vê nake temamen tabîrî caîz e ev îxaneta Îslamê ye ev vir in derew in ne caîz in ne meşrû ne Çunkî Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji hevalê xwe re, ji dostê xwe re, sehabê xwe re gotiye kî ser navên vira bike cî agir de, cî cehnemê de, dojê de hazir e. Însanekî ku îro jî bêje bê Resûlullah sallallahu aleyhî wesselam hatiye xewna min, ber resima şerîf bikirin û ber ji xwe re têxina aveke wilo germoyî û bera rojê 3-4 cara vexwin a bi izna Xwedayê Teala koron vîrusî nagihê û ew ew êşa ew êşa bi elem ew êşa bi tirs jî nayê serî wî nakê wextê ku wilo bêje hem îftira davije Xwedayê Teala hem îftira davije Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam hem îftira hem en muhîm mesele tehrîfata dînê Îslamê dike ev jî ser navê xwe gunehekî pir mezin e. Tabîrî caîse tedît yekî me Şirnaqî Melakî Halîl Îbrahîm Melakî wilo dibêjinê Bê efendî derket te dît got got wala aqrebakî min e jineke aqrebayê min e saliha mu'min e du carat pêxember aleyhissalatu vesselam di xewna xwe dîtiye û gotiya here ji ummetan re bêje bira simaqê xwin û piştî wê nake te dît simaqê de zêde zêde hate firotin taleb zêde bû piştî taleb zêde bû û simaq li Tirkiyê nema Kîloyê nakê 10 baxnot bû bû 60, 70, 80 not baxnot îro ji vê getere temamê etara li ba kesekî simaq nemaye. Û ev çi bû? Nêzî simaxa du sala xelkê dane xwaridin, hem îsraf kirin, hem heram kirin, hem jî îstîsmara firsata îstîsmara însana kirin ku însan ketine tirsiyekê û belengeziyekê nizan bê çawa ji xwe rêkê bibînin ser vir û mir û derewa tabîrî caîz e ticaretê dikin. Ev jî gunehekî pir mezin e. Ji bo li wextê ku însanek yek we û ev jî ulema jî ekserî wiha dibêje, Însanek ser navê Pêxember eleyhîsselatu wesselam xewnekê bibe nikare her ji xelkê re bêje bê wela Resûlullah eleyhîsselatu wesselam wiha xewn dîtiye û Pêxember emir daye me gerek em vê bikin ev heram e. Wellahî ev manayê tê ser çi? Manayê tê ser vê ku ew însan dibêje summe eşa Xwedayê Teala wahî ji min şandiye, ez ji wê wahyê teblîxî we dikim, ez warisê piştê Muhammed Mustafa eleyhîsselatu wesselam heta li gora Îmam Şafî'ê ku Îbnî Qasim xwendibe di paşiyayê nakê dibêje ku însanek bêje wahî ji min re hatiye lê nebê ez pêxember û resûl û nebî bim jî mutlaq dibe kafir ê ku baweriya wan jî bike ew jî îmana xwe dixine agir. Îca eynî wilo însanek wextê ku der bêje bi pêxember eleyhîsselatu wesselam di xewna xwe de ditiye resûlê Xweda wilo emrek daye min gereke vêna em jê re bêjin. Bira em qusûrê me jî neke ew xewn xewna te ye. Ê rasta rast ê ku rasta rast rast bêje ji bi xêra xwe her ji xwe re tonek simax bikire. Wê simaqê di malê de vexwe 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 heta tu biteqa. Lê yalniz neyên ji me re nebêje Muhammed Mustafa aleyhî selat we selam wilo emrek daye me gotiye here ji xelkê re bêjin ber simaqê bixwin. Îca Nebî aleyhî selat we selam ev rîwayeta ku Îmam Elî rehîmullah ji me re xeber daye hedîs numarayê nakê 106 e wiha dibêje. La tekzîbu aleyya ser navê min ranekin, ser navê min xewna nebîn, ser navê min emra nedine kesekî. Fe innehu men kezebe aleyya felyelîcu nar. Ê got ser navê min vira biştexila cî di agir de hezir e. Xwedayê Teala wî têxe agir dibêje yanî. Xweda bedua dike Nebî aleyhîsselatu weselam nifira lê dike dibê Rabbê min tu wî têxe agir, tu wî têxe dojê û tu rehet xuzûrê piştî miriniya wî nêsîb wî neke. Ew qa meselake muhîm e. Eynî keza Hedîseke dî jî di heqê sehabe de ser vê meselê Amîr kurê Ebdullah bîn Zubeyr rehîmullah û bavî nakê tedî Zubeyr bîn Avam eşereyê mubeşereyê Hezretî Ebdullah jî sehabakî yanî pir bi teqwa bû, sehabakê alim bû û di nav sehaba de jî en muhîm sehabe ji sehabiya yek bû. Wextê ku Nebî aleyhîsselatu weselam sax bû wana zarok bûn. Ema em dirênin ku di heqê Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam de ji saf hadîsa rîwayet ji me re kirine, em ji wana dînê Îslamê elimî ne. Ew jî dibêje en Amîr îbnî Ebdullah bîn Zubeyr enî ebîhî enî ebîhî qale qultu lil Zubeyrî înnî la esme'uke tuhaddîthu en Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem kemma yuhaddîthu fulanun ve fulan. Dibêje Abdullah bîn Zubeyr kurî nakê Amir dibêje mij bavê min ji bavê xwe yanî Zubeyr bîn Avam wiha pirs kiriye. Gotiye yabo ey bavê min. Ji bavê xwe Zubeyr re gotiye ey bavê min filan û filan di heqê Nebî aleyhîsselatu weselam de saf hedîsa dibêjin. Li her derê, li her her civatê, li her govendê, li her her helqê sohbeta de, we'z û nesîheta de dibê di heqê Nebî aleyhîsselatu weselam hedîsa rîwayet dikin. Pekî Çima tu hîç di heqê Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam de tiştê got tu di heqî de zane tu ji kesekî re nabêje? Guha guhê xwe bidine ser vê hedîs şerîf. Birênin ku dostê Muhammed aleyhîsselatu weselam û eshabî nakê çiqas çiqa însane bi teqwa û bi îxlas in, tirsa Xwedayê Teala dilê wan de ye. Weke va berdoşê me sikaka newlo ne. Hema ku yek di xewna xwe de tiştekî dibîne dibê virr xwe berde meydana dibê qey nubuwet jê re hatiye, qey bûye pêxember. Heme Xweda vije meydanê hewara ez bûme Xwedayê Resûlê Xwedê min di xewna xwe dî emir daye û edî bazin. Wilo bi hereket dikin ki ev êna însanekî bê feraset û bê ilim encax va tiştê wilo bike. Sehabe dostî bûn pêre emrê xwe kuştin. 25 sala 23 sala sureca nubwetê de berî wêna ke ji wextê ku roja çêbûne heta ku wefat jî kirine Muhammed aleyhissalatu vesselam re mane. Welakîn bi tirs û bi teqwa û bi îxlas çi kirine heta ji wan hatiye. Yanî tiştekî rast jî bêjim Eger ku di nav de tiştekî bi heta bêjim heye ku ev bibe nisîbet û bela ji min re, bi wê tirsê tiştê ku ji Nebî eleyhîsselatu weselam elimî ne jî bîle rîwayet nekirine. Îca wilo dibêje, Qale, got Zubeyr radiyallahu anh, Emma înnî lem uferrîquhu welakîn semî'tuhu yeqûlu, Dibê hîç ez ji Resûlullah eleyhîsselatu weselam qut nebûme. Di herbî de jî pê re bûm, bi cengê de jî pê re bûm, bi hîcretê de jî pê re bûm, her daîm el balê bûm. Min hîç Nebî eleyhîsselatu weselam tenê nehişt. Min di heyata xwe de çiqa sefer û mucadela eleyhîsselatu weselam hebû ez di nav de bûm. Welakîn semî'tuhu, min jê pir, min jê his kir, yanî hate guhê min, Nebî eleyhîsselatu weselam ji me re wiha got, Men kezebe eleyya felyelîcu felyetebbeww meq'edu minen nar. Dibêje min ji Resûlullah aleyhîsselatu weselam wilo gohîskî got men kezebe aleyya felyetebbeww meq'edu minen nar kî ser navên virra bike xewna bibîne û ê got va virra bike raje defterek û kîtabekê têxe distê xwe derê meydana bê değerli Müslüman kardeşlerim walla pîrekeke aqrebayê me hebû di xewna xwe de wiha dîtibû û pêxember aleyhîsselatu weselam roja Regaîbê hatiye xewnayê ki regaîb jî bîd'at e û batil e û di heqê wê de jî ti hedîs û rîwayet jî tinin û Mîrac Qendîlî jî batil e di heqê wê de ti hedîsê sehîh tinin. Mîrac heq e lê Qendîlayê batil e û û regaîb diye pişê yox zatên sunneta Nebî aleyhîsselatu weselam de tine. Eger ku hebûna Îmam Şafî rehîmullah. Û Îmam Ehmed bin Henbel û Îmam Malik û Îmam Ebû Henîfe rehîmullah Xwedayê Teala ji her çara jî razî be û ê got tabi'ê wan jî bibe ji wan jî razî be ê wana di kitêbê xwe de û di fiqa xwe de û şerîetê şerîetî Xerayê Muhemmediye de wê cî dabûnayê weye di heqê wê na û di heqê va mesela de regayî bê û di heqê Mîrac Qandîlî de jî ew ê hedîsî şerîf mevcûd bûna di sunneta Nebî aleyhîsselatu weselam en azindan Ne hedîs îmamî behs kiribûna, wan behs nekiribûna, ew ê şeş hedîs, heft hedîs îmamî behs kiribûna, em ji mêj wan elîmî bûna, di heqê wan de ti rîwayet tune. Ji xwe zatenî xurafe ji vir dest pê dike, vir jî ji vir dest pê dike û xarîcen jî va însana yanî hîç nabêje ya pîreke pîrek, eqlê pîreka kin e. Heye go vira bike, heye go ji bona go têkeve çavê însan na vireke wilo bike. Heye go Vêga ev jî heye, vê pîrekê Pêxember eleyhîsselatu weselam hîç bi çavê xwe nedîtiye, me jî bi çavê xwe Nebî eleyhîsselatu weselam nedîtiye û ê Malla Efendî te jî nedîtiye, ê Xwedê eqil û fikir bide te. Tu çawa bi xewnê pîrekekê razce defterke weke alimekî, weke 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 ku emrekî muhîm hatiye tu dertê ber kameraya û tu vîdeoya dikişine û davije YouTubeê û Twitterê û Instagramê û virê virê tu bi milyona însana bi eqlê wan, bi îmana wan, bi emelê wan dilîze. Çi heqê te heye axayê min? Kî kî ev heq û hiqûq daye te? Hîç. Eger got tu malla be û tu di diyanetê de bûna, ez cihê diyanetê de bûna, min ê ew pîrek û tanî bûna, min ê we her du biribûna xestexanê pêşî min ê ew vîrûs berdabûna we laşê we, piştî wêna jî min ê herkê du kîlo simaq danîbûna we bin, haydê bixwin, haydê bixwin va ka min karibûn xwe ji mirinê xelas kin. Hey ehmeq! Ti ser Nebî aleyhîsselat weselam vebayê zanbû, bi taûnê zanbû, di heqê taûn û veba de ti hedîs şerîfî tinin. Ti hedîs û şerîfa de jî nabêje Nebî aleyhîsselat weselam wextê got taûn derê filan giyayî bixwin, filan fêkî bixwin, ji te sêva bixwin veya simaqê bixwin veya ji te finim kundirê mîranî bixwin, vî bixwin, wî bixwin nabêje. Di heqê wê de ti rîwayet tune. Nebî aleyhîsselat weselam resûl û nebî bû. Aleyhî selat weselam tibbî nebevî em dibêjin. Waqifî wî îlmî bû jî. Eger ku Muhammed aleyhî selat weselam di heqê wê de hedîsine sehîh negihabine me û ti emrî nakê tune bin, îca wê di xewnê we de were. Wê di xewnê we de wa çîroka ji we re bêje, ji bona hûn xwe meşhûr bikin û YouTube û Twitter û Google û Instagram pera bide we, çunkî ku bi deh milyona, 20 milyona bêne seyrkirin, te dît heye ku 2000, 3000, 5000 dolar bidine we, hûn parvên pey wê ne An jî win ajanê siyonîzmê ne. Win kûçikê win kûçikê mustekbîr û taxûd û zaliman e. Ewana emir didine we. Eynî zemanekî belkî însanê me xweş tê bîranekê 1990 de û 2000 de û 2010 de berî ku ev cêb telefonî derên çi hebûn? Te dît rîsale û mektûb hebûn. Her ro yek dihat got ez Hezretî min Fatma, Hezretî Fatma di xewna xwe dîtiye, ê got vê mektûbê bixwîne ber 16 heba bigihîne 16 heba, got negihîne filan keso yeqîn nekir mala wî çû mîratê, filan keso yeqîn nekir ma şapayî qulubî qurtî bilmem çi bûn û topan tof tof kete nava mala bavê wan bilmem çi va çîroka hebûn. Piştî got telefon derket, îcar dest pê kirin bi SMS-a û bi piştî ku YouTube jî derket bi dest vîdeoya kirin. Şeytan û dostî nake, ehbabî nake û siyonîzm ser vê dilîzin. Vêga çima ez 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 vê vê xewnê aciz bûm ez ji we re bêjim ey Misliman, ey birayê min ê ezîz. Çima ez ji vê meselê aciz bûm? Ya heq ev e. Wextê ku îro li Tirkiyê ev ev teûn û vebasê koronavîrus Covid 19 wextê ku 19 wextê ku Zêde zêde belayî temamê Tirkiyê bûn. Ê ku ev simaq jî vexwe û li wan jî ket, ew şap li wan jî ket, ew jî nexweş ketin, ev êşa giranî reş li wan jî xist. Ew ê çi bêjin? Ev ê ye welleh Muhammed aleyhîsselat weselam jî bi tiştekî nizane. Nabêjin ev munafiq û virrek û derewkar ser navê Nebî aleyhîsselat weselam vira dikin. Ê bêjin bi Pêxember aleyhîsselat weselam jî bi tiştekî nizanbû. Resûlê Xwedê binê hatiye xewnayê wehî jî kiriye lê tiştê ku emir da me me anî cî çi bû? Sonuç fiyasko, sonuç vir, sonuç nerast. Ha îtibara îslamê di eqlê însana de û dîmaxa însana de hûn da bû çû. İşte ev ehmeqê wilo sebebê va tişta dibin. Û kiyê vê bikene? Wê siyonîzm vê bikene. Kiyê vê bikenî? Emperyal Amerîka û Ewropa û Xrîstiyan tabîrî caîse fille û cihû û zerdeş, êzîdî ew ê van bikene bibinê ummeta Muhammed bê çiqa qeşmerên û Pûç in û berradayê ne û ne sîr in ne pîvaz in. Ji tiştekî re nabêjin hetayê ver virr û xewn û û derew û tiştekê berradayê. Ya ji bo Xwedê 20 hezar 20 hezar profesor û doktor û û û pejîj û bilmem çi em çiqa bêjin tenduristiyê li ser tendustiriyê lîsans kirine wana temam şev û biroj ser dişuxulin yanî simaq nehate bîra wana kê hate bîra Pîrekeke me yê gundê Xirbê Mişka hate bîra wê nakê. Û û û û got req stêrkek di ser mijiyê ket aqlê wê fikrê nakê tevlî hev bû weke dîna got Resulullah hatiye. Yanî Sumeaşa got nubweta xwe îlan nekiriye hemd û şikur ji Xwedayê Teala bikin. Miletê me ewqa ehmeq e wê bi dehezara jî tabî wê bûbûna. Îca ji bo Nebî eleyhîsselatu weselam Men kezebe aleyya Men kezebe aleyya felyetebew meq'edu minen nar kî ser navêm xewna bibîne, kî ser navêm virabike, kî ser navêm tiştekî û çîrokekê bêje ber ciyê xwe di cehennemê de hazir bike. Bere ciyê xwe di dojê de hazir bike çunkî mutlaq ew layiqî wê dojeyê dibêje eleyhî selat weselam. Ji bo lo Xwedê ji we razî be. Bawer va çîrok mîrokê zemanê berê nekin. Bawer va çîrokvana nekin. Ev însan bêferaset in. Bi tiştekî nizanin. Ilmê wan tune. Yaw ey misliman ma ev alimê me mirin. Ev qe alim û ulemayê me hene ma kesekî derneket ku ro lawo bi bi xewna emel nabe, hukmê xewna batil e. Kesek bere dinya tev zuhurat bibîne. Pêxember aleyhîsselatu weselam di xewna xwe de bibîne. Ti eleqadarî me nabe, nabe, nabe. Kî di xewna xwe de dîtiye, problema wî ye, sorna wê ne ya me ye. Ha gerek e vê fehm bikin. Îca nîtekî hedîseke dî de jî aleyhî selat we selam Abdulezîz rîwayet dike ew jî ji Enes bîn Hezretî Enes rîwayet dike ew jî dibêje Nebî aleyhî selat we selam wiha gotiye hedîs numrayê nakê 108 wiha dibêje An Abdulezîzî qale Enesun Innehu la yemne'uni uhaddithukum hadithan kathiran enne nebiyu sallallahu aleyhi ve sellem kale dibêje çi manî min bû ku ez sehf zêde zêde hedîs şerîfa ji Nebî aleyhî selat weselam rîwayet bikim. Çi manî bû? Dibe ev gotina Muhammed Mustafa aleyhî selat weselam manî bû. Ew jî çi ye? Wiha dibêje aleyhî selat weselam men teammede Eleyya kezîben felyetebew meq'edu minen nar. Kî li ser navên virra bike, cî wî di cehnemê de hazir e, cê xwe ber cehnemê de bibîne, dojê de bibîne û bere îfleh nebe, Rebbê min çi layiqî çi be berê wê nabide wê, yanî cê xwe bere bere mekan û meq'edê xwe di agir de, dojê de hazir bike çunkî layiqî wir e, Nebî eleyhî selat weselam wiha dibêje. Kî li ser navê Pêxember eleyhî selat weselam xewna bibîne, Kî li ser navê eleyhîselat weselam zuhûrata bibîne, kî li ser navê eleyhîselat weselam virra û direwa bike, heta êvarî laqirtiyê bi Îslamê bike, Xwedayê Teala dibêje, Xwedayê Teala ji Muhammed Mustafa eleyhîselat weselam re gotiye, ji wa re bêje, çi bêje, ji um ê got dibêjin em ummeta te ne û wesfê pêxembertî û nubwetê ser te dikin, ji wa re bêje ber ciyê xwe dagirde hezir bikin. Çunkî ciyan de agir de hezir e. Çima agir de hezir e? Çunkî Xwedayê Teala di ayetî kerîme de Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yexfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrûr rehîm bêje. Bêje wan ey Muhammed ey Muhammed aleyhîsselatu weselam eger ku ji Xwedayê Teala hez bikin bere tabî te bibin, bere biya te bikin. Bere li pey te bimeşin. Sadece îtaat û îtaata xwe bere li te bikin. Tu çi ji wa re helal bike bere wê helal bizanbin, tu ji wa re çi heram bike bere heram bizanbin. Çunkî tiştê ku tu ji wa re bêje ew wehya min e. Tiştê ku tu bêje wan helal e min gotiye, tu jî tu jî çiyê min e, tu jî Resûl û Nebiyê min e, tu jî mukellef e got tu ji wa re bêje, ew jî dibêje eleyhî selat weselam. Îca ji bo wilo Xwedayê Teala dibêje wextê ku îtaata te bikin û tabî te bibin, guhdariya te bikin û li ber te xwe xwar bikin ya Muhammed eleyhî selat weselam, hingan ez ê ji wan hez bikim, ez ê temamê gunhê wan ef û mexfîret bikim. Dibêje mizgînê bû şeklî dide. Eynî keza Eraf 157. Ayet-i Kerîme de ji Xwedayê Teala ayet-i kerîmê de Eraf suresî 157 numre ayet numrasî ye wiha dibêje, Ellezîne yettebi'ûne'r-rasûlen nebiyyil ummî ellezîne yecîdûnehu mektûben îndehum fi't-tewrati wel-încîli ye'mirûhum bil-me'rûfi ve yenhewne anil-munkerî ve yuhillu lehumul tayyibati ve yuharrimu aleyhumul xebâîse ve yedâ'u anhum israhum eglâlelleti kânet aleyhim fellezîne âmenû bihi ve azzâruhum ve nassâruhum vettebâ'un nûrullezî unzîle me'ahum ulaîke humul muflihûn. Bêje wan, ew ew kes in kî? Kî ew kes in? Wanê ku îman Muhammed aleyhîsselatu wesselam anîne, ew kes in kî ku li banekê Tewrat û Încîlê de wiha hatiye nivîsandin. Ew Resûl û Nebiyê ummî ku xwendin û nivîsandina wî tune. Wanê ku tabî wî dibin, biya wî dikin, îtaata wî dikin û jê hez dikin. Û ew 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 kî, ew Muhammed, ew ew Resûl, ew Nebî, ew Nebiyê ummî kî? Çi dike? Emrê bî me'rûf li însana dike û nehî enî munker li qewmê xwe dike û miletê xwe li însana dike û dibêje wana kê ji tiştê nebaş ew dike, men'e dike, tiştê ku helal û xweş be jî teşwîqa wê wan dike û dibêje tiştê ku paqij in ji wa re helal dike, tiştê ku necis in jî ji wa re heram dike û zincîr û zehmet û û taqata ku ser milê wan e jî ew ser wan radike û çiqa girêdaniyan heye ew pêxember eleyhîsselat weselam dûmê wan vedike. Ê ku tabî bibin îman pêanîne. Ê ku hurmetê lê dikin û ê ku alîkariya wî dikin û ê ku ew nûra ku jê re nazil bûye hatiye wan jî îman bi wê nûrê aniye û tabî wê bûne îşte ê ku xelas bibin, felah bibin, ê ku muhetabî Rebbê xwe û muheqeq jî ecr û mukafatê wan bê dîtin li cinnetê de ew jî kî ne? Ew ew însan in ancak ew xelas bibin, ew felah bibin. Yanî însanê ku bi heqî îman Nebî eleyhîsselat weselam bîne, ji te ji bo lo jî baweriya îmanê bi vê re bi çi ye? Tam teslîmiyet bi îtaata Nebî eleyhîsselat weselam e. Ser navê eleyhîsselat weselam ti vira gerek em nekin. Ser navê eleyhîsselat weselam em ti hedîsa gerek e wextê ku yekî got Resulullah sallallahu aleyhi weselem wiha gotiye, tê bê bi xêra xwe senedê jî bêje ka di kîjan kitêbê de, di kîjan kitêbê sahîh de hatiye yazkirin û kîjan alim sened didiyê û kîjan alim dibêje ev sahîh e, hesen e veya ehed tewatûr e, bêje ji me re em ji li gorayê nakê baweriya sunneta Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam bikin weya wextê ku yek bêje bê min Resulullah sallallahu aleyhi vesellem xewna xwe dê bide her re wirê lo bê te dîtiye Çi emir daye te bîne cî. Yalnız va çîroka ji me re nebêje, gerek em wilo bêjin. Îca eynî keza Hezretî Seleme diya me, kî diya mumîna ye, ne diya şiîya ye, ne diya wan rifaziyê xayîn e ku heta êvarî nifira li Hezretî Eyşe walîda me û Hezretî Hafza walîda me dikin û ne diya Wa xayînan e ku heta êvarê ji Hezretî Ebûbekir û Umer û Osman re heqaret dikin û çêra li wan dikin, dibêjin wan ew taxûd in, ew mustekbîr in, ew ne birayê me ne û ne diya wan e jî. Hezretî Seleme rehîmullah en Seleme qale semî'tu nebîyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Hezretî Seleme Rebbê min jê razî be, dibe min ji Nebî eleyhî selat weselam wiha bihîst. Eleyhî selat weselam wiha got, Yeqûlu got, çi gotiye? Men yeqûl eleyya ma lem eqûl. Tiştekî ku min negot be ser navê min nebêjin. Tiştekî ku min negotiye, min emir nedaye ser navê min kesek bere nebêje. Felyetebew meq'adehu minen nar. Kî tiştê wa tiştê wilo bêje, Cî wî dagir de hezir e. Cî wî di dojê de hezir e. Cî wî nakê di cehennema Rebbil Alemîn de hezir e. Çima hezir e? Bela ku îftira davije Resûlê Xweda û Xwedayê Teala. Ey birayê min ê Misliman, binê Seleme jî wiha dibêje, Rehîmullah diya me Seleme, eynî keza ev ev numra hedîsê jî 109 e. Yanî Sahîh Buharî Îlîm Babî de Hecer el-Esqelanî rehîmullah û Îmam Buharî rehîmullah sened dane gotin ev tev sahîh in, ev ev gotin temam ji nav dilê vê Muhammed Mustafa aleyhîsselat weselam de derketine û Muhammed aleyhîsselat weselam wilo emir daye. Binê ev muhîm in, ev hedîs saf muhîm in û malesef tiştekî goyan dilê min dişewite pê ema îro mislimanê îro ne wilo hesas in. Weke sehaba ne hesas in. Wela tiştê ku zanbûn jî nediştexilîn. Ji bona ku zirar nedine dînê xwe, ê me devê me bûye weke ewkê, weke tûrê devê çiwal, devê tûra û heta êver hema çi tê devê me bir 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 ser navê Xwedê û Resûlî em diştexilin, em dînê xwe tehrîf dikin, Îslamê xira dikin, em dikin ku kafir û munafiq û murted û însanê Îman û baweriyan bi Xwedê û Resûlî tune bi me bikenin. Em em xwe tîne wî halî. Eynî keza Ebû Hureyre rîwayet kiriye, ew jî 110 hedîs numarasî îlîm 110 wiha dibêje en Ebî Hureyrete radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسموا باسمي ولا تك تكتنوا بکنیتی، dibêje Nebî aleyhîsselat weselam, Ebû Hureyre dibêje min ji Nebî aleyhîsselat weselam bi vî guhê xwe wiha bihîstiye dibêje aleyhîsselat weselam dibêje navê min navê min bidine zarokê xwe yanî Muhammed karin hûn navê zarokê xwe deyne Muhammed welakîn kunya min nedine ti zarokê xwe yanî kunya min çi bû Ebû Qasim e tibi Ebû Qasim kesek bere vê kunyê raneje yanî Resulullah aleyhîsselat weselam men'a wê kiriye ê em heya xwe dine serê. Ebû Qasim kunyesî hîç nav Muslimana de tune. Çunkî Muslimana hurmet Resulullah aleyhissalatu vesselam kiriye bêebriyayî nekiriye. En muhîm jî ev e. Dibêje binê te dît hinek ema dirtên ya te dît pîrekê şirnaqê xewnakê de dîtiye malê me simbêl qeytan jî derketiye sankî wahî ji Xwedayê Teala jê re nazil bûye wilo jî bi ewkekî bi şiklekî ew dike paşiya sopita xwe dibêje ez ez ji vir de ez ji vir de Bang didime bazirganê ku simaqê difiroşin. Xwedê ji we razî be binê va me deriyê firsetê ji we re vekiriye ku hûn têkevine birîka ummetê hûn temama heta wan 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 somirmişkin çiyê wan heye hûn bidizin. Ji bo wêne me ji we re va virreke bêbinî kiriye. Xwedê ji we razî be zêde zêde mirîşkê xwe ewk nekin bi tirkî dibêjin nolmayın. Eynî wilo dike yanî henekê xwe me dike. İnsan ne wilo işte bak Nebî aleyhissalatu vesselam çi dibêje di dewama hadîsî şerîfe de ve men ranî fîl menamî kî min di xewna xwe de bibîne. Ranî min dîtiye. Te fehm kir? Fe inne şeytanu la yetemethelu fî sûretî. Nebî aleyhissalatu vesselam nikare têkeve şeklê min. Çawa nikare têkeve şeklê? Yanî sehaba sûretê Muhammed aleyhissalatu vesselam dîtiye me nedîtiye. Em me me kesek ji me vêga min nizan Muhammed aleyhissalatu vesselam bi sûretî çawa ye, çavî bêvlayî şeklî nakê resmî çawa ye em nizanin. Îca ji bo lo Nebî aleyhissalatu vesselam bêje kesek nikare têkeve sûretê min. Yanî kesek nikare Şeytan jî nikare têkeve bîre bîr bi şeklê min. Pekî kare têkeve şeklekî dî bê ez Nebî aleyhissalatu vesselam in. Alîm bê belê. Bê belê kare şeytan ji xeyrê sûretê Nebî aleyhissalatu vesselam têkeve sûretekî dî. Pîrek dibêje min Resulullah sallallahu aleyhi vesselam ser çavî nêtine nûr min dîtiye. Belkî ew nûr şeytan e, tu ji kur zane yanî. Çi baweriya te heye? Nebî aleyhissalatu vesselam bi sûretê min kesek nabîne. Heta min di weaz û nesîhetê xwe de berê jî gotiye, te dît şêxekî vê Îstanbolê heye. Jê re dibêjin Cuqqal e. Dibêje min şêxê xwe di xewna min Nebî aleyhissalatu vesselam di xewna xwe ditiye eynî şêxê min. Raje şêxê min tê xecînakê. Eynî wilo Eynî eynî ew bûn. Reha wan jî sadece ya Nebî aleyhissalatu vesselam piçekî zêde reş bû, lê ya şêxê piçekî zêde spî bûye. Binê bi vî şeklî tê. Demek ki wî Nebî aleyhissalatu vesselam nedîtiye. Ve yekî ji min re wextê ku min lîse dixwend, digotim ku wala Seyda got min xewna xwe de Muhammed aleyhissalatu vesselam dîtiye. Min got çawa? Got wala sîne qaydî bû, taxim elbîseyek li ser min got birayê min te şeytan dîtiye û ne Nebî aleyhissalatu vesselam. Min got heya te ji navê tiştekî wilo tune. Îca eynî mesela wan jî wilo zane ew jî dibêje min bi sûretê Şeyxê xwe dîtiye. Ê ew wînê wînê ew kêş dibêje dibê Nebî aleyhissalatu vesselam cûdî cê cê gemiya Hezretî Nûh cê keleka Hezretî Nûh ê ehmeq cê keleka Hezretî Nûh kesek nizane li kure û û mutlaq jî Hezretî Nûh li cûdî ne li cûdî em jî pê nizanin. Sadece tiştê ku ji tarîxê hatiye em bêjin em bêjin gora Hezretî Nûh aleyhisselam li cûdî ye. Em wilo bawer dikin çimkî Qur'ana Mubîn jî wê teyîd dike. Lê yalnız û çi ye min dîtiye wilo gotiye. Pêxember aleyhisselatü vesselam ti alim û welî û însanê baş û qenc nemande tima pîreke ku çarşef xwe neke û ser çavê vekirî be heta êvar jî xweşanî mêra û zilama bide ew pîrek teqwa abîdestî ye ji ummetê û alime û ji vaqa însanê zahid û ewtir baştin. Eynî ev çîrok dişibe çi çîrokê zana zemanekî Wextê ku Qutlî Doxu min di Nîsanê de dikirin, îca te dît sunnet heqê wê de tune, di heqê wê de tu rîwayet jî tune. Vanê ku dikin jî li gora nefsa xwe, li gora şîayê dikin. Îca bîd'atê xistine nava dînê Îslamê. Xwedayê Teala jî bi korona manî bû îsal nikarin bikin. Û ez ça ez sav jî wilo xerîban biçe. Dewlet nahêle tu cemaet di Nîsanê de Qutlû Doxumê bike ji xeyrî wana kê bide ku nava de jî anlaşmake bi dizî heye. Mana wê ew e ji xwe zatê mutlaq e. Îca wextê ku me digot kullu bîd'atîn dalale ve kullu dalaletîn fînnar digot ya digot hinek ser navê xwe bi nefsa xwe distexilin pêxember aleyhîsselatu wesselam her roj her heftî doğuma xwe dikir lo îcar dikir qutlu doğuma xwe dikir û wilo digot digot wala keçikeke me yî dehsalî pêxember aleyhîsselatu wesselam di xewna xwe de dîtiye wê keçikê gotiye ya Resûl ez sav ji te hez dikim wela ya Resûl em jî ji te hez dikin temamê ummetê ji te hez dike dibêje ez sav ji te ew keça min dibêje Ez ê sibey ê ku ji min hez dikin temam ê werine Diyarbekir, îstasyon meydanî, ez ê ez ê ez ê sînga xwe ji wan re vekim. Tu jî sibey were wirê, înşallah ez ê ji te jî hez bikim, ez ê te jî bi wan re bibime ba xwe. Yanî ev jî şerefeke pir mezin e. Îca ev însan di heqê wê de hedîs û ayet tune ya xwe me vê vê xewlika bêbinî girtin. Ûca got derxistine televizyona û derxistine wirê, derxistine wirê. Însanê ku ilmê wan tune be hemin bawer kirin. Wellahî tê bîra min eynî şiklî digotin digot ya me me di xewna xwe de Muhem dîsa pîrekekî dîtibû Digot me di xewna xwe de Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam dîtiye gotiya. Partiya me wê bi xalib bi birincî partî lê gerek em Fetîh Suresî bixwînin. Milet xwe xwe qetand bê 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 mane. Ji Fetîh Suresî xwendin paşiya paşî wela do perinçek jî bîle zêde ji wan raystand. Demekî tev tiştê batil û bid'at û xurafe ne hîç yeqîn nekin ez yeqîn nakim û jî nekin. Ji Nebî aleyhissalatu vesselam çi dibêje fe inne şeytane la yetemethalu fi suretî şeytan nikare têkeve şeklê min. Yani şeklê min derken Bi eslî şeklêm çawa ku ez ez binê çavêm çi rengim, birhêm çawa ne, devêm çawa ye, simbêlêm riham çawa ye, yanî ewkam çawa ye, şaşkam çawa ye, temam vaye belî ne lo. Çawa ez weke ku Nebî aleyhîsselatu weselam bê nikare vê têkeve vî sûretê. Ê wextê ku bi sûreteke dî were demekî ne Nebî aleyhîsselatu weselam e. Ê ev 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 milyarek û nîv Misliman hene îro ser alemê yekî tenê bi sûretê Nebî aleyhîsselatu weselam nizane. Em ji kur zanin Pêxember aleyhîsselatu weselam bi sûretê xwe hatiye Bavê pîrekê, Na, em zanin ku vir e. Ez yeqîn û baweriyê dikim ku ev vireke bêbinî ye. Şeytan bi wê pîrekê lîstiye. Şeytan bi wî malê jî lîstiye. Şeytan bi 3-4 milyon ehmeqa jî lîst. Tamam me çû nîv kilo simaq kirîn herkê 50-60 milyon perê xwe dan. Ku me ji we re gotina birayê ezîz ji bo xwe dibinî vayê Sûriyê, va li Iraqê, va li Efxanistanê, va li Çeçenistanê, va li Uygur, Doğu Turkistanê, li Çînê û li Hindistanê û û Somalî û Uganda û Muganda va ummet perîşan e herkê 50 baxnotî bidin wellahî yekî jî nedida. Binê bê bê tirs bavê gure çawa ji ji tirsa ji tirsa ew vîrusa ku ew ew korona vîrusî Covid 19 dibêjin ku ji tirsa wêna çawa çûn herkê 50 60 milyon dane simaxê û ew simax vexwar û vexwarin. Barê Xwedê ji we razî be wenê simax xwarbûna we xistina nav zeleta xwe beri te'mek dabûne. Çima wilo boş boş vexwar? Yanî ehmeqek dertê bi me dilîze. Tabîrî caîse wilo ye yanî yekî dîn dertê henekê xwe me dike. Xwedê me islah bike. Çimkî gerçekten wextê ku me ji dev sunnet û Quranê berdin, em ji dev îlim û îslamê berdin, wextê ku alimê me wefat bikin ciyana ke de cahil werin, paşiya me ev e bira. Başka ne tiştekî dî ye. Paşiya paşiya me em ê wilo rezîl bin her kes me bikene. Ji Nebî aleyhîsselat weselam piştî vê gotinê kîjan gotûn Fe inne şeytane la yetemethâlu temethâlu fî sûretî şeytan nikare têkeve şeklê min ve men kezebe aleyye ve men kezebe aleyye fete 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 emmîdu felyetebew meq'adu minen nar kî jî bi ser navê min rabike bere dojê de cihê xwe hazir bike wiha dibêje ev hedîs numarasî Sehîh Buharî de 3539 de derbas dibe 6180 de derbas dibe 6197 de jî derbas dibe 6993 de jî wiha derbas dibe Nebî aleyhî selat weselam ve men kezebe aleyye muteammîden felyetebew meq'adu minen nar kî ser navên virra bike bi xewna We fehm kir bi xewna weke xewnê wê pîreka Şirnaqê ser navê bi xewna virra bike veya bi hadîs û bi sunnetekê virra bike bere ciyê xwe di cehnemê de dojê de hazir bike. Ew qas e. Tiştê ku ez bêjim ev e, Xwedayê Teala men'a me ji însanê bêferaset û însanê cahil û ehmeq Stara me ji wan bike. Çunku însanê wilo tehlîkelî ne, însanê ku ilmî tune bû bi îslamê jî ne ilme dibe leystoka şeytan. Xwedayê Teala ji we teva razî be, Rebbê me ji Quran û Sunnetê, heq û heqîqatê dûr neke, Rebbê min hişyarî û feraset û îlm nesîbî me teva bike. Amîn. Elhemdulillahî Rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala Rasulîna Muhammedin ve ala alîhi ve eshabîhi ecmaîn ve şuhedai ve salihîn. Lillahî Teala el-Fatiha. Temassal.